26 Asrambari constituency bai khopjak Purbo Champasora ADC village Ujon Moidan kamini tongkosong Tiprasa lukurokno sal kwbangmani simingno kok rilangmani IPFT party ni ex minister Tiprasa Hamkrai Bedekni ex montri borom gwnang Mebar Kumar Jamatia tai ex MP Reboti Tripura kok rilangmani Ujon Moidan JB Ringnogo phaiwi norokni Ujon Moidanni je dumulano chwng par swnamnani hinwi kok rilangmani tai Ujon Moidanni je Champahoani siming Ujon Moidan thanglaisu khaimani lamano chibuk kangsom bomol hai khe kwchwng mili khainai hinwi kok rilangmani. Phiyaba tabukbo o lama wngya tai o dumula tabukbo par swnamjakya. Kok ri kwlango, kok narwkya. Obo haino minister montri rok. Oboni bagwino kok khochathai kwlaio khapang takhuk tai bukhuk song. Chibuk kangsom bomol hai khainani hinwi milik jilik jilik khainani hinwi kok rilangmani MP Reboti Tripura. Phiyaba tabuk chibuk kangsom bomol haino wngwi tongkha pathra mutra kwkak mukak obo haino wngwi tongbaikha. Phiyaba kuchia bomol hai hinkhe milik kwchwng wngkhamung. Phiyaba chibuk kangsom bomol hai hinwi je lukurokno kok rilangmani obo haino wngwi tongkha tabuk chibuk kangsom bomol hai Ujon Moidan siming Champahawa thanglaisu khaimani lama. Khaimayani bagwi lukurokno kamio phaiwi obo hai khe kotor kotor minister, kotor kotor montri rok phaiwi kok rilango, phiyaba kok riphano o samung nanglangya hinkhe minister ni bukhukni dam kunu kwrwi hinwi chongjago paithago tongkosong lukurok bai. Yang Ujon Moidan kamini Tiprasa lukurok bazar hati hobani phaikha hinkhe yang hati bag paiya hoya khai watwi sek sek ma phailaio. Yang lama hamyani bagwi kaisile muisile khai yang baksani kheba mairung rok siwi thangbaio. Yang khai o nogo tukhaisi o mairungno songwi chanani yang sibrum babrum khai sokpaio nukhungo. Phiyaba yang mikhon gandri phalwi chalaijao lukurok. Yang lama hamya malkhung thangwi manya bangra bai balmang balmangno twlangwi ma thanglaio Champar bazar thuk. Obo hai khe mano choliwi ma tongo Tiprasa tongkosong lukurok tabukbo ADC amchaio. Omo hai khe mang salbrum brum tongnani nango Tiprasa lukurok. Phiyaba lama kwkak mukak lama hamya obono wngkha chibuk kangsom bomol hai hinwi salangmani MP Reboti Tripura. Phiyaba tabuk MP paimani yagulo bo tai o lamano phai de naiphaino ba phaiya. Phiyaba bo tai o lamano naiphailiya. Ophuru je kok ri kwlangkha, o kokni mote o samung khlaijakya. Dumlano par swnamnani hinwi tongmani, phiyaba o dumlano lukurok sai sai lukurok phaiwi naiphaio. Hakchal sampani joto lukurok, tamo wansa, tamo Tiprasa, tamo Riyang, tamo Jamatia, kwbangma actor jwk, actor rok borokbo phaiwi naiphaio o dumlano. Phiyaba kok ri kwlango dumlano par swnamna hinwi, phiyaba swnamjakya tabukbo. Tai Ujon Moidanni lamano swnamna hinwi kwlangbo tabukbo swnamjakya. Obo haino thotrok motrok wngwi tabuk kuk sajak, tai oro o tongkosong Tiprasa lukurokbo dera koro wnglaio o lama twi thanglaisu khaiphuru. Yang lukurok sak hamya wngwi thangkha hinkhe, sak hamya wngwi sak hamnok rogo thangna nangkha hinkhe no o lama rogo no langma rok choi thangbaio eba lamao no dera koro wnglaio. Tai o lama twi balwi ma tlango waying eba ri bai khlaiwi balwi ma tlango amchaini lukurok sak hamnok rogo. Phiyaba o lama twi montri Animesh Debbarma bo thangwi naikha, bo TTADC o Deputy CM wngmani yagulo thangwi naikha, o Ujon Moidan lama rogo bo thangwi berai khiri khai naikha. Yang thangwi naio Ujon Moidan hai pholoka hai jaga rogo thanglaio. Minister koto koto, montri koto koto, neta koto koto thanglaio. Kok ri kapuo, phiyaba yang kok supungya wngwi thango paithago hinkhe no. Oboni bagwino tongkosong Tiprasa lukurok jwngjalo kwlailai ma tongo. Paithago Ujon Moidan amchaini lukurok sawi khwnarikha borokni jwngjalni kokno, borokni tong halok derai tongmani kokno sawi khwnarikha chini mangpilio. Tai Ujon Moidan amchaini ponchayatni ex member bobo sawi khwnarikha o lamano twiwi, tai tabuk Tipra Mothani member botomane wngwi tongnai bobo sawi khwnarikha o lamani twiwi, tai borokni amchaio huk haba khai chalaijamani tai mikhon gandri phal chalaimani tai lama hamyani kokrokno bo sai khwnarikha. Tai amchaini lukurok bo bongni jwngjalni kokno sakha, tai IPFT party ni ex member bo sakha, tai bongni Tipra Mothani member bo sai khwnarikha o koktwmarokno. O sakani takhuk je noni Ujon Moidan je lama, bobo hai obostha choliwi tong? Ujon Moidan lama chwng jemon tini to koto tarik ang tei koto goto mongol dino ta oro Champahar tini kobo PWD office hapkha oro emon tini no apni thani khuna oro tok lama kakhlaijak kwtal norjak rok ta. Hingke abo jemon ani rubber boat o 11 jon rijak. Hingke abo soti to phainani wng tongkha. Hingke borok to bati mui jora ri phainai. Hingke yang to kunu bebosta kwrwi, abo to plane bai twlangma ma manwi ya. Hingke ang aro PWD office o habwi akon sir song bai salaiwi, jeske phano mo khwna sudon khe di. Ang to chara tuna nango. Hingke borok soti to ani kok maniwi kiduk phaikha. Khaikha, khaimani bo to abo bisi khailangliya to, bo kisa kisa nor kwlangkha, oro de kwtal obostha kisa kisa, abo khe kosto khai choli tongo, ekdom kosto khai choli tongo, abo to apni jono khaimani. Hingke to kosto to oro chwng o lama twi onek kisu complain khaikha, oro temon 3 lakh, tamane 3 koti ni budget hanwi oro ngoni edu sir sao Suman bono tabuk oro executive engineer. Mane engkoni PWD ni? Bo sao oro nini abo wngkha already wngjak. Ngoni Ujan Moidan school jora wngkha nai to. Mane pisolin? Amtwi khe bo odhikari rok. 3 koti taka ni budget? Budget bo direct sai rok mane nini abo joto already wngjak. Gai tabuk kisa pore no chalok wngkha no. Hingke tabuk je abo hai je samani bwswk baluk kha je chalongan hwnwi? Abo to abo ya. Usang se, usang kotor tarik nani, usang bazar sukurbar. A sukurbar, sonibar ni kam samung wngkha ta borok oro phaiye. Sukurbar ni sago tini kotor tarik nani. Tini 28. Tini 28. Romjor dino 21 tarik nani asai. 21 tarik o ang aro habo. Hingke tabuk je swnamjakno ba bobo hai kha khlai nang? Ang to borok kubui sai rohoro, mane nina already budget wngjak. Wng tongo hwn sa, taibe already wngjak hinso. Hingke tabuk se joto kunu obo lamani twi nai je nongnor je pitch kwkak, je lama itsolin kwkak, kwbangma bazar hati khai tongnai rok, thanglai sukhainani belai khe osubida, mikhung kandui phalsanai rok. Hingke obo lama ki swnam rwphainani hin samani bisingtwi kunu repairing khe khlaijak kha, je pitch rorokjak kha, poriskar da khaijak kha? Pitch to khaijakliya, oro je kakhlaijak usang je tai badol bising kha wngma twi. Wngkha borok no chwng complain khaiya kan rok rw phaikha. Sudu rok rw phaikha. Hingke tabuk a dino chwng ang je complain khaina thaphuru borok direct sai rohoro ni already wngjak. Tabuk bisoi ko mo watwi ni season paikha khai swnam rwbaini. Mane processing wngwi tongo. Abo cholijak joto rang rok already wngjak phun. Nono kamini je Ujon Moidan kamini borok rok bahai khe chai tong? Ano oro to chama to iko laiphang kanwi phal chalaio, hwnka khe o gari boro choliya bagwi khub osubida choli tongo. Tobe goto maso to gari hap mano. Hingke watwi pislan bagwi ta hap manliya. Khub osubida tongo. Hingke tini ano Ujan Moidan borok oro hwnkhe tini ayang twi jora bangkhar ma twlangkha, bangrai balwi a jaga no opoman ta. Gari bara rok le bwswk naha nono Ujan Moidan simi, Bati Moidan jora, Champahor jora? Oro borok, sudu borok hwnka khe 50 taka. 50 taka. Hingke aro bising manwi rok tongo, aro 20-30 taka na, abo romdi 70-80 taka borok no. Thang phai, mane thana simi. Thana simi. Hingke phainani basa. Hingke prai 200 hai rang thango. Hingke abo chwng jemon oro bolongni manwi khwnwi laiphang kha kintu puchokya, abo tei tang khaiya ba. Amtwi khe choli tongo ta. Nwng bo party ni je member wngwi tong tabuk? Ang to Tipra Mothani. Tipra Mothani member. Hingke oro Tipra Mothani wngwi tabuk je Sabis Asrambari constituency ni je montri, borok gwnang Animesh Debbarma bo phaina naphikha je lama huma hamya rokno twi. Je lama to je montri jamo to phaiya khongkha je wngkha ADC 21 wngwi bo aro deputy CM wngkha. Aboni bo waisa phaikha, abo manwi to phaiya kho. Phaiya kho. Hingke jemon o montri je bini pod to manai department manma hwnkhe bo oro sokphai. Ekmatro waisa phaikha. Abo to wngni aphuru abo ngo rajya sorkar thaiya kho. ADC ni phuru ta? ADC ni deputy CM phuru. Deputy CM to. Ekbar phaikha. Ekbar phaikha. Hingke aboni pore bo je swkang lai thangjago je nongni Ujon Moidano je IPFT party ni wngwi je Minister Mebar Kumar Jamatia, Tribal Welfare Minister, plus MP Rebati Tripura je phaiwi Ujon Moidan school o je kok rilangmani nongni Ujon Moidan ni je park no je waterfall je Dumula no je park swnamnai kok ri kwlangmani. Oborok wdai wngkha? Wngya, wngya, wngya. Tam tam kok rilang aphuru? Aphuru to ang niji tongo, nwng to phaijak. Ang aro je borok kok rilangmani oro Rebati phaio. Hingke Mebar Kumar to phaijak. Hingke bo onek kisu oro khaijaknai, onek kisu oro develop khaina mo jokhon aro samung nakai mo lama joto kaham khan kintu kok rikha kintu tak tini joto ang kho ta. Aphuru je kok rilango Mebar Kumar Jamatia plus MP Rebati Tripura je kok rilango, kangsom, chibu kangsomni bomol hai samlangnai hinwi je kok rimani. Obo chibu kangsomni bomol hai da wngkha tabuk milik na kusiani bomol hai da wngkha rimi? Totally abo je montri mohodoy rok borok saiman kintu je bono kok, jete public no je kok rimani kintu ani bwskang kai ani mokol bwkhai nukya kho ta. Acha. Do hambai, nini mung kai? Ani mung Sachindra Debbarma. Do. Nwng Ujon Moidanni tabuk Tipra Mothani member? Member. Do. Norok biyangni phaimani sakha de? Champahar bazarni phaimani. Tabuk koita baji tong norok, koita o thangmani phungni? Chwng phungo 6ta o thangmani ta. Tabuk koita baji tong? Tabuk 4:45. Norok himang do phai? Iko Batimoijan jora khai himang phaio prai 5.70 kilometer himna nango ang nok bai Batimoijan. 5.70 kilometer? Aswk jora himna nango? Aswk jora himna nango chwng. Hwnkhe norok himang himang no mwswk khe sok phaikha? Himang no mwswk khe sok phaikha ta. Tamungwi norok himna nangkha, norokni lamani obostha bahai? Tamungwi hwnkhe watwi wakhai gari kaimaya aboni bagwi chwng ma him. Hwnkhe watwi waya phuru, watwi waya phuru khe lama bwtwi? Watwi waya phuru bo udru mudru tongo, tongphano chwng sak sak swnam laiwi. Koyekta channel sogwi khena chwng wngkha nahaka media phai yakonwi lama swnamnai tongphuru media phai jora chawi mane bwsak tlangkha aphuru, aphuru ang wngkha sajak tongo o jaga o. Obo hai ta. Norokni oro je minister montri rok phaiwi kok dari langkha lama swnamna hwnwi. Abo le tinsa jotoi je 2018, 19, 20 jotoi minister je tongnai, bo khe phaikha, Mebar sir khe phaikha, tabuk je minister manai khe bole sokpaiya kho. Tabuk je minister manai, borom gwnang Animesh. Borom gwnang sir Animesh khe sokpaiya kho. Sokpaiya kho. Sokpaiya kho. Hwnkhe Mebar Kumar song phaiphuru je Reboti song phaiphuru, o je waterfall Dumula no swnamnani, park swnamnani saphuru, o phoro tamo rok kok lang nung lama no twiwi? Aphuru hwnkhe jodi waterfall swnamna hwnkhe lama kaham khainai ba mo pitch rinai hinwi salango. Hwnkhe erpore waterfalls ni bagwi tin char bar wngkha phaikha, tamo hinani abono ko kaisa inquiry phaikha, inquiry phaiphuru hwnkhe je waterfalls ni bagwi samung tangnai je ah jaga officer malainai, officer bo sao je ano ang aphuru member tongo. Nwng member aphuru? Ang member IPFT ni? IPFT ni. Eke bo sao je nong lama se hamya wngkha chwng tamo khai mono waterfall swnamnai. A kok salangkha o sir khai. List khai tong bongni bumung tong ang tha pok tha ta nogo diary o swijak tong ani. Oh, acha, acha. Hwnkhe aphuru siming je kok ri kwlang phano tabuk bo lama wngya. Lama wngya kho. Erpore mono bade Ujan Moidan, Ujan Moidan School to Robia City AWC School. Aswk jora ang a tongphuru no resolution rijak. Lama mo haino soling phang khai ridi hinwi. Tabuk bo mane siri thama lama. Siri thama lama. Tabuk bo tini wngano khwnango himang himang bosa thugwi no mo hai mang tongo chwng. Tabuk bo wngya. Tabuk bo wngya kho. Hwnkhe nwng tamo sanani muchung? Abono tam sanai te chini sir chwngno ang abono koinani muchungo dakti dakti khaiwi chini mono sudu himnani simi phano chwngno gari bai phano himnani simi phano lama simi phano kaham khe rithun abono chini naimung. Parani je okra chakra rok bo chwng hai thungrung thungya haino nogo tongnai tong kosong luku rok bo abono naio. Norok busu neta kwbangma himkha, CPM thangkha, IPFT thangkha, tak Tipra Motha phaikha. Norok lama bai twi bwdai rimaya hinwi. Atwi hinwi lukurok jotono chwngno mokol kaisa mui tongkha. Nono tak tamo party khlai? Ang khe IPFT khai tongo. IPFT khai khuna? Oh, hwnkhe nwng agini member kwcham ta na? IPFT ni? IPFT ni. Hwnkhe tabuk phano o lama rokno, huma rokno khlai maya? Khlai maya. Hwnkhe mo hai lama je huma je nokni je amchaini public tong kosongni bagwi norok swnamwi maya hwnkhe, je norok sawi bo nokni kok nangya hwnkhe, je norok sorkarno tamo sana muchung? Chini sorkarno chwng je party hinwi thungrung hinwi thung tongnai, je kunu party phang thung, bobishoto hwnkhe moni pore hasugo vote bina bagwi phaina nanglak, chwngbo khaiglak. Kunu party phano chwng khaiglak, nogo achuk tongsinai. Kebo vote manglak? Kebo vote manglak. Bwskang salo? Bwskang salo. Vote ni phuru khe jotono phaio. Chwngno se ridi, bono se ridi, bono se ridi hinwi. Vote lai thangai pok thangbaio, bas plus tei kutta khai malangya. Vote ni phuru rogo norokno tamo sapai, lama huma rokni bagwi, twi rokni bagwi tamo sapai kok? Twi ni bagwi hwnkhe to ang je laisumani DWS o twi ni bagwi watwi hinsa o Domla waterfalls khaina hinmani, a jaga o kaisa tanki tangwi solar bai twi tisai khaina hinmani. Abo bo saka DWS ni SDO saheb bini bumung, tamo se tongmung? Bumung to ang pok tongkha. Bo sao je nong lama se hamya hwnkhe, o hai hai o same same to phaijing lama dik dia twi no. Nong lama se hamya khe chwng tamo khai nongno oron twi tlang khanna hinwi. Jesa mungsa development khaina thangkhai bo lama. Lama no dosa rijago. Hwnkhe nongni main nangmani hwnkhe tabuk lama. Chini asol main nangmani hwnkhe tabuk lama. Lama hamkha hwnkhe norokni oro motamuti khaipainai. Motamuti khaipainai. Je kok rimani onusare ta. Je kok rimani onusare. Jodi wng je 4 bosor, wng 5 bosoro bo chwng mo lama no pijoti khai riya hwnkhe, kaham khai riya hwnkhe, oino je bwskangni Bidhan Sabha o, bwskangni 28, 29 Bidhan Sabha o kintu vote sana bagwi yango phaina nanglak. Je kunu party ni wngkha mo CPM ni hin sama kok ya, Congress ni hin sama kok ya, IPFT ni hin sama kok ya. Je kunu political. BJP hin sama kok ya. Je kunu political. Je kunu political party phaina nanglak. Nini mung kai? Ani mung Rosindra Debbarma. Para wngkha Ujan Moidan. Para Ujan Moidan. Hambai.